Dawtmi u le nau nu le pa hna, dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China i nan kutnem kan tlaih ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Bawipa a ṭha. Atu ni hi August thla ni khat Pathian thawng in kan phan cang. I October thla October thla nikhat kan phan cang kum thong hnih le kum 20 kum khat Pathian lamhruainak thawngin. Cucaah a ka zohmi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah ka YouTube channel a ka zohmi nan cungah ka lawm tuk. Subscribe le like zong kha tha nan ka pek cio hna lai. Hika mun in sawm kan duh hna i atu hi thawngpang hi pahnih pathum te chimphuannak ka nei lai i mah ka ahcun a didong tiang nan ka ngaihpiak hna lai zangfah kan i nawl hna i a si ahcun thawngpang lei kha vun lut colh ko usih law. A hmasa bik ah kan chim dingmi zei dah cang ti si ahcun Chin ramkulh Falam peng ah palik le ralkap CDM an tuah timi kha ka chim lai. Chin ramkulh Falam khua ah Kawl ralkap cu Kawl ralkap battalion 268 chung in minung pakhat CDM a tuah. Cun Chin ramkulh Falam peng i Tibual sakhan in Kawl ralkap saingthung pakhat le palik saingthung pakhat cu CDM an tuah i an zapi tein atu hi September thla chungah CDM a tuahmi hi minung pahra an si cang i CD, CNDF nih thawngthanhnak an tuah bantukin CNDF ah ṭha te himnak ah an phan cang i mahka ahcun phaisa kan i pe hna lai an ti bantuk ah te ah khan hriamnam tling he CDM an tuah caah CNDF zong nih khan phaisa kha an pek hna i himnak hmun ah kan chiah cang hna ti kha CNDF nih khan an Facebook page in thawngthanhnak an van tuah. Kalay PDF nih Kawlralkap minung pahnih an thah hna. Kalay PDF nih Kalaymyo in Tamu le a kalmi mawṭaw ralhrang mawṭaw cu mawṭaw a fami in pathum in an kal i Kalay in i thawh i Tamu le an kal ah meng 60 le meng 50 le meng ruk an phan bak ah khan Kalay PDF nih bom an ra chiah hna i a laifang i a ummi mawṭaw a fate kha a rawk dih a puak i mahka ahcun minung pathum hliam an tuar i minung pahnih an thi ti kha Kalay PDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Cun Thantlang Thantlang ah dalan an thei hna. Thantlang ah hin dalan an um. Dalam a fiang tuk in kan thei cang hna. Mah hi a min ah Aung Bu ti a si. Aung Bu ti a si i nizan i mah Aung Bu hi Thantlang ah hin inn mirum pakhat a si. Mirum pakhat a si i inn zong a ṭha ngai, inn zong lansung ah inn zong a ummi a si. Cun mah hin anih hi zu zuarmi a si i a hlan lio ah Thantlang Khrihfabu kawm in siseh pastor vialte nih siseh zu an rak khap lio ah anih hi an kha kho lo. Cucaah ralhrang nih hi mawṭaw in a thli tein zu hi an phor pengmi a si. Cucaah nizan i amah a inn umnak hi Lansung Thantlang ah lamsung ah ummi a si i nizan i kahdohnak a chuak lio ah zong ah khan Pastor Biak Biak Hum timi an kahmi zong kha ama inn bak ah in ama inn cung i an kahmi si ti kha an chim. Cun zahan i naite ah khan Bawi Bik Thawng pa hi an kah mi zong hi Ongbu Dalan i inn cung bak in Bawi Bik Thawng pa zong hi. ralhrang nih an kahmi a si i anih a inn ah hin ralhrang nih hin dawrnak ah an hman. A nupi hi kannih Laimi a si i cun atu hi Thantlang cu kahdohnak a chuak ruangah khua cu chuahtak dih a si i anih hi tu hi Thantlang ah atu tiang um peng ko. Anih hi zu a zuarnak thawngin mirum pakhat bak ah aa chuah vemi Thantlang ah cu a si ti kha thawngthanhnak an van tuah. Mah kha The Chin Media nih a vun ṭialmi a si. Cun Kachin ramkulh Kachin ramkulh ah hin mei a kang ṭhan. Kachin ramkulh King U Peng a hnulei thlanglei khua ah ralhrang hna nih zinglei zan zinglei suimilam panga le a cheu hrawng ah an lut i khuachung ah khan an kah hna. Mah an kah hna hnu ah khan khuachung kha cheukhat kha an zam. Mah kha an zang i an zam i mah hi mah Khin U Paing ah hin inn an khangmi hi ping pingkuang ti si. Pingkhuang khua hi an phan i Pingkhuang khua an phan bak ah hin ralkap nih hin minung 30 bak an si i zinglei suimilam panga le cheu hrawng ah an ra phan i mah ka ah khan minung an kah hna. Minung zong a tam ngai an tlei hna. Cu inn zong hi zeimawzat a kangh an khangh rih ti kha thawngthanhnak an van tuah. Mah hi khuami pakhat sin in thawng kan theimi a si. Cucaah u le no hna, atu cu ralkap hi an an tuahsernak hi a ṭha tuk lo caah him himbuan tein felfai tein um cang hna usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun PRA nih thawngthanhnak an van tuah. PRA nih kahdohnak hi training hi kan vun ngolh chung rih lai. A ruang cu kahdohnak hi kan thawk cang lai, mipi kan veng cang hna lai. Atu cu October nikhat thawk in kahdohnak hi kan tho kan thawk cang lai ti kha thawngthanhnak an tuah. Mah ka hi training lengmang kan pek hna tikah mipi kan veng kho ti hna lo. Cucaah atu cu can karlak te training hi pek ti loin ralhrang hi a hrang phongnak ding caah kahdohnak kan chuak ve kan kan thawk ve cang lai an ti. Cun mah ka hi atu training an van dih cangmi hi nu pakua an si i pa lawng tein 155 kha training kha an pek dih cang hna i mah hnu ah cun training hi kan von ngol chung rih lai ee ti kha an chim i si. Cucaah u le nau hna, atu hi cu kahdohnak a chuak thluahmah cang i a lin sa lengmang. Cun nizan i vuangtu sakham an laknak kong ah khan zeidah cang an ti cu vuangtu hi ralhrang nih hitihin kahdohnak a chuak hnu ah hin ralkap thazaang a zor tuk caah atu hi helicopter in ralhrang kha vuangtu le ummi kha lak in kahdohnak a fak khunnak ah ka chiah a tim hna caah atu kha namcham in vuangtu le ummi ralhrang kha a lak hna ee ti kha minung cheukhat nih khan thawngthanhnak an tuahmi a si i cucaah CDF, CNA, PDF caah thlacam usih. A rau hlan ah kan tei lai. Zo In Thun nih Zo Min Thun nih nizan zong ah khan NUG zong kha a von hro hna i a ruang cu atu hi ralkap thazaang a zor tuk caah an ṭih. An ṭih ruangah atu hi zeitindah ti ti si ahcun NUG a lamhlak in rianṭuan hlah u. Nan ngam a si ahcun kan ni ram chungah ra lut law rak kan tong u. Lamhlak i hi bantukin nan no le PDF nan for nan for hna i hi bantuk buainak nan chuahter. Nan ngam ahcun kan nih hi rak kan tong u ti zong kha Zaw Min Htun nih kan i zan in thawngthanhnak kha a tuah. Cun atu hi Kawlram phaisa cu a thleng phaisa a thlennak hi a kai thluahmah i Kawlram chawhlawh chawlehnak chawhrawl chawlehnak hi atu hi a tla thluahmah cang. Cucaah Kawlram 2500 ah dollar fangkhat a thlen cang i sui man zong hi atu hi cuai khat ah ting 19 a phanmi kha ting 20 le ting khat tiang a phan cang ti kha a si i cucaah atu hi a thingpha ngai cang. Cucaah a rau hlan ah kan tei cang lai. O le nau hna zeikhom zat thlacam nakin bawm cio hna usih. Kan ram kan miphun caah luatnak an hmuh khawh ning na ding ca ti kha vun chim ka duh i lengcung tlang a zaumi tha a pemi nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah in pe hna seh law subscribe a tuah rih lomi nan um a si ahcun tha subscribe te zong kha rak kan tuah piak u law cun like zong kha nifatin te kan chimnak kha like te zong kha thazaang rak kan pe hram u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. A kan zohmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tunu i kan thaizing hi kan tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha mang ṭha rih ko ne u.